Hej, tu Sysia, witajcie na kanale Red My Lips Art. Dzisiaj pokażę Wam kilka makijaży w neutralnych kolorach. Niedawno wyszła nowość w Glam Shopie, jaką jest paletka muskawowa, taka 9 neutralna i prosiłyście mnie, żebym zajęła się tą paletą, żebym pokazała Wam kilka propozycji makijaży, więc dzisiaj się nią zajmę, ale pamiętajcie, że tak naprawdę każdy neutralny makijaż możecie stworzyć dowolną neutralną paletą, czy dowolnymi neutralnymi cieniami. Nawet jeżeli one się delikatnie różnią kolorystycznie, to i tak jakby wyjdzie Wam coś podobnego, także zachęcam Was do tego też, abyście zaglądali sobie do moich starszych filmów, do moich starszych odcinków, tydzień makijaży, czy jedna paleta, 5 makijaży, tam jest mnóstwo palet w neutralnych kolorach i mnóstwo makijaży w neutralnych kolorach, także również korzystajcie sobie z tych pomysłów, a my dzisiaj zajmiemy się tą paletką. Jeśli ją macie, to na pewno Wam się przyda Wam się parę pomysłów, a jeżeli jej nie macie, to możecie wykorzystać jakąkolwiek inną paletę. Kilka słów o samej palecie. Jest to 9, bardzo lubiany przeze mnie i wiem, że przez wiele z Was format. Jest to paleta inspirowana kolorem roku, jakim jest Mocha Mousse. I mamy tutaj właśnie muskawowy, paletka neutralna z takim delikatnym złamaniem kolorystycznym, bo tutaj na przykład mamy jeden błysk, który dodaje troszeczkę różowych tonów, mamy tutaj coś beżowo-żółtawego i taki odcień brązu, który troszeczkę wpada nam w brzoskwinie, ale są takie bardzo, bardzo delikatne nuteczki. Także wiecie, no coś więcej niż po prostu zwykły, klasyczny, neutralny brąz i tylko to. To, co jest fajne w tej palecie, to, że jest ona kompletna, bo mamy od jasnego beżu, po kolory przejściowe, po właśnie nutkę koloru, po coś przyciemniającego, po błyski jaśniejsze, ciemniejsze, więc w zasadzie full make-up, jaki tylko chcecie. Dzienny, delikatny, mocniejszy, wieczorowy. Można wyczarować nią absolutnie wszystko. Mamy tutaj 6 cieni matowych i 3 błyszczące. Bardzo lubię taką kombinację, wolę jak jest więcej matów, więc tutaj bardzo mi to odpowiada. No i właśnie chciałabym dzisiaj zobaczyć, co można za pomocą tej paletki zmalować, jak ona wypada podczas aplikacji, pigmentacja, osypywanie i tak dalej. Sprawdzimy sobie to wszystko i pod koniec powiem Wam, jak mi się tą paletką pracowało, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Wpadłam na pomysł, żeby całą powiekę pokryć tym jasnym żółtawym odcieniem, ale żeby on tak faktycznie na powiece wybrzmiał, to zacznę od przygotowania powieki czymś bardzo jasnym. Myślę, że użyję sobie tutaj kolor Fixa oddany Smyrix, tego białego, bo wiemy, że na bieli mocniej kolory będą wydobyte, a że to jest jasny kolor, no to obawiam się, że on będzie bardzo delikatnie widoczny na powiece, jeśli nie przygotuję jej bielą. No i zabieram się za wklepywanie bananowego cienia i trzymam kciuki, żeby wyszło tak, jak sobie to wyobraziłam. Tutaj miej cierpliwość, daj sobie spokojnie czas na to, żeby zbudować ten kolor, dobrze go doklepać, dokładnie, równomiernie, bo to jest niby prosty makijaż, jasny kolor, ale precyzja też się przyda. Lecimy dalej, sięgam po odcień mleczny, czyli ten najjaśniejszy i nakładam pod sam łuk brwiowy. I w mojej opinii ten make-up może być jeszcze obszerniejszy, więc nakładam sobie naszego bananowego koloru, czyli śmietankę, jeszcze bardziej obszernie. I look jest tak naprawdę ready, więc bierzemy się za wytuszowanie rzęs. Ja biorę tutaj brązową maskarę, żeby fajnie się sklejała kolorystycznie. Myślę, że garstka piegów fajnie uzupełni ten look. Do tego beżowa kredka na linię wodną. Gruntuję delikatnie sobie linię wodną właśnie tym śmietankowym cieniem. Petarda. Petarda. Starałam się tak mocno wytuszować i delikatnie posklejać rzęsy, żeby jeszcze był taki efekt bardziej, wiecie, taki właśnie bardziej mój. Chciałabym, aby usta były chłodne. Wydaje mi się, że będą fajnie wyglądały do tego makijażu, więc sięgam sobie po kredkę. Listę wszystkich kosmetyków macie zawsze na dole w opisie, pamiętajcie. I trochę ją sobie rozcieram. Biorę sobie jeszcze do tego błyszczyk, ten brokatowy z Bell. Szarawy. Ale coś mi podpowiada, więcej żółtego. Biorę sobie trochę tego banana i dokładam trochę na policzek. Nawet nie tak, żeby było go jakoś bardzo mocno widać, ale żeby on mi stonował też odcień tutaj policzków, różu. Nie wiem, czy jest to rzecz, która będzie na kamerze widoczna, ale ja widzę i wygląda to kozacko. Może drugi tu? Jeszcze jedną rzecz bym chciała sprawdzić. Mam tutaj szarą szminkę.
thank you. No i mamy pierwszy look, ja bym go nazwała taki soft ripe banana look. Nie wiem, czy kojarzycie, kiedyś był taki trend na robienie makijażu, który wygląda jak właśnie skórka banana takiego dojrzałego, że jest taki żółtawy, takie plamki, więc to dla mnie jest trochę taka lżejsza wersja tamtego trendu, taka bardziej miękka, delikatna, bardziej beżowa, ale daje trochę podobny vibe. No, niby proste, ale dla mnie ten look jest zarąbisty. Robi po prostu robotę. Mega ciekawie się to prezentuje. Dzisiaj przyda nam się również beżowy eyeliner. Lecimy sobie z czekoladową kawą i nakładam czekoladową kawę na całą powiekę. Nakładam ją również tutaj w wewnętrznym kąciku, potem będziemy robić takie delikatne odcięcie, nawet nie takie delikatne, właśnie beżowym eyelinerem, więc tutaj już tworzę coś na zasadzie takiej mgiełki. Na razie to wygląda chaotic, ale trust the process. I wyciągam trochę ten kolor też na zewnątrz. Robimy takie delikatne smoky eyes. Tym cieniowaniem tutaj lekko nawet schodzę tak na nosek. Biorę sobie trochę musu kawowego i blenduję sobie nim krawędzie. Dolna powieka i tutaj na zewnątrz również. Biorę sobie mleczny i zaczynam od okolicy pod łukiem brwiowym. Wklepuję sobie ten kolor i teraz będzie zabawa. Teraz sięgamy po beżowy eyeliner i robimy odcięcie. Ja lubię delikatnie eyeliner rozklepywać palcem, żeby nie było za grubej takiej warstwy i żeby nie robiła się taka kaszanka, ale widzicie, że przenoszę tutaj aż właśnie trochę w kierunku nosa, żeby zrobić takie odcięcie. I drugie odcięcie będzie szło na zewnątrz, trochę tak jakbyśmy prowadziły taką jasną kreskę. Trochę pogrubiam tę zewnętrzną część i pod samą brwią też sobie dołożę troszkę tego eyelinera, żeby było też tak jasno, jak tutaj będzie. I teraz jeśli chcemy, żeby te nasze krawędzie były ostre, to wracamy sobie do naszego cienia i w zasadzie przykrywamy wszystkie niedoskonałości cieniem. Jeszcze sobie ten eyeliner przyciągnę tutaj na dolną powiekę, żeby miało to jakiś taki większy może sens. Nakładam też na linię wodną, ale chyba już mi się na linię wodniej to nie podoba. Już bym chyba wolała linię wodnią jakąś taką ciemniejszą. Wracam sobie do mlecznego i jeszcze raz gruntuję wszystkie jasne miejsca, czyli najpierw okolice pod łukiem brwiowym i następnie nasze negative space, białe przestrzenie na powiece. Fajne to, kosmiczne takie. Tuszuję rzęsy i zobaczymy, czy jeszcze czegoś mi tutaj nie brakuje. Dotuszowałam się jeszcze nie brązową maskarą, bo wydaje mi się, że jednak brąz tak za mdło wyglądał, a jak są takie ciemniejsze te rzęsy, to jednak chyba wygląda to lepiej. Biorę się za usta i zaczynam od konturówki. I ja tu widzę jakiegoś nudziaka. Więc lecimy z idealnym nudem. I że wydaje mi się trochę za brzoskwiniowy i za ciepły ten kolor ust, to dokładam sobie taki czarny błyszczyk. Dokładam jeszcze trochę różu. I mamy gotowy makijaż. Moim zdaniem fantastycznie prezentuje się make-up, w którym na brązowy cień nakładamy beżową kreskę. Robi to fajny kontrast, ale wciąż wygląda harmonijnie. Możemy oczywiście skorzystać z takiej opcji bardziej odjechanej, takiej kosmicznej, ale możemy zrobić też po prostu zwykłe, kremowe kreski na brązowym cieniu i wygląda to absolutnie przepięknie i koniecznie polecam Wam spróbować. Dzisiaj zrobimy coś trochę mocniejszego i trochę bardziej weirdo, dlatego zaczęłam od rozjaśnienia brwi. I tutaj jest moja inspiracja Kaori X. Zaczynam od najciemniejszego koloru, czyli palona kawa i zaczynam ją aplikować na samym końcu zewnętrznego kącika. Przenoszę trochę też na dolną powiekę od razu. No i zaczynam ten kolor wyprowadzać na zewnątrz i trochę w załamanie powieki. I teraz czystym pędzelkiem jeszcze raz wszystko rozcieram. Sięgam sobie po czekoladową kawę i jeszcze raz delikatnie rozcieram. I przechodzę aż do wewnętrznego kącika, bo teraz nam się przyda taki malutki pędzelek, malutka kuleczka i wracamy do tego najciemniejszego brązu, do palonej kawy i przechodzimy sobie tutaj przez mostek i wchodzimy w wewnętrzny kącik. I zaczynam rozcierać całość w stronę nosa i brwi. I mogę sobie przejść do tego większego pędzelka. Teraz biorę tą czystą stronę pędzelka i sięgam po muskawowy. Fajnie nam się tutaj przełamie kolorystycznie, bo ma trochę inny ton. Ten muskawowy jest bardziej czerwony. Sama końcóweczka i trochę dolna powieka. Teraz będę sięgała po najjaśniejszy kolor, czyli mleczny i wbijam go dokładnie tutaj pod łuk brwiowy. Nawet nachodzę delikatnie na brew i nakładam też ten beżowy kolor
tutaj w wewnętrznym kąciku. Myślę, że możemy dać sobie odrobinę czegoś błyszczącego w tej części powieki. I myślę, że sięgnę po różową kawę i nakładam tutaj na łączenie ciemnego i jasnego koloru. Myślę, że nałożę też trochę na dolną powiekę, tak od środka do wewnątrz. Myślę, że możemy nałożyć maskarę, bo mam wrażenie, że wyglądam jak Lady Gaga w tym makijażu i w tej fryzurze. A co na usta? Może ta pomadka z Mio, numer 03 Warm Walnut, ale tak tylko wklepać delikatnie. Love it. Wykończyłam makijaż dokładając trochę piegów i jeszcze więcej różu i tak się prezentuje skończony look, no taki z lekka awangardowy, ale fajnie on się prezentuje. Oczywiście jakbyśmy chcieli, żeby był trochę mniej awangardowy, to możemy sobie zrobić normalne brwi i też wyglądałoby spoko, natomiast samo to cieniowanie już daje taki troszeczkę vibe, wiecie, no on jest takie charakterystyczne w kształcie to cieniowanie. Oko w ogóle jest takie duże, takie powiększone, takie głębokie, mega ciekawie się to prezentuje. Na pewno nie jest to coś dla każdego, ale mi się podoba bardzo. Zaczęłam bez Was, bo były tutaj straszne hałasy i dzisiaj znów wykorzystamy sobie beżowy eyeliner. Zaczynam od czekoladowej kawy i nakładam ją tutaj przy rzęsach i rozprowadzam na całą powiekę i następnie biorę mrożoną mokkę i tą mokkę wklepuję sobie tutaj w załamaniu powieki i powyżej i wyciągam na zewnątrz. Następnie skośnym pędzelkiem wyciągam sobie delikatnie jeszcze tutaj w kąciku. Resztę powieki też tak delikatnie jeszcze pokrywam tą mrożoną mokką. Ona jest troszkę chłodniejsza, więc tutaj fajnie mi nada taki właśnie chłodniejszy odcień. I teraz biorę ten nasz beżowy eyeliner, czyli rozjaśniacz. Dodaję płynu Duraline. Teraz potrzebuję dwóch różnej grubości pędzelków, bo mam taki super cieniutki, który będzie mega precyzyjny i troszeczkę grubszy, który po prostu podźwignie, że tak powiem, tą formułę. Zacznę sobie od takiego jakby szkicu tym właśnie bardzo delikatnym pędzelkiem i robię kreskę wzdłuż linii rzęs. Nie, jednak potrzebuję grubszego. I wyciągam tą kreskę wzdłuż naszego cieniowania i w wewnętrznym kąciku i dosłownie jednym pociągnięciem mam tutaj szkic. Jeżeli wyjdziecie poza krawędź waszego cieniowania, to się nie przejmujcie, bo tutaj później z góry łatwo jest to sobie wytrzeć, doczyścić, więc tym się nie przejmujcie. I wracam sobie do tego grubszego pędzelka i poprawiam krawędzie, żeby właśnie były troszkę grubsze. A jeśli od wewnątrz widzicie, że jakby linia jest nierówna, to po prostu warto wziąć skośny pędzelek, zamoczyć w cieniu, którego używaliśmy wcześniej i sobie delikatnie wyrównać, doczyścić wszystko. I teraz lecę z wypełnieniem takim wewnątrz, więc robię sobie takie zagięcie, taki półksiężyc i następnie maluję kolejny księżyc kawałeczek dalej, tutaj, i staram się jakby tą przestrzeń tak troszkę wypełnić. Ok, następny księżyc i znów łączę, zaokrąglam wszystkie tutaj brzegi. Tu o dziwo jakoś głównie używam tego grubszego pędzelka, a na tym oku musiałam, wiecie, mieszać, ale może po prostu tutaj już wiem, co mam robić i dlatego mam pewniejszy ruch. Dobra, robię jeszcze jeden księżyc. I robimy to samo w wewnętrznej części, czyli tutaj przy wewnętrznym kąciku. Tym razem księżyc w tę stronę zawijamy. I następny. Ten już trochę gruby mi wyszedł. Muszę się jednak przerzucić na cieńszy pędzelek. I delikatnie poprawiam cieniem. Tu w środku jakąś bubę zrobiłam. Ogólnie można sobie jeszcze to cieniowanie tak pogłębić. W miejscach, gdzie są te linie, można obok wprowadzić ciemniejszy kolor, żeby mieć jeszcze większy, taki głębszy efekt gradientu. Może pokażę Wam z jednej strony. Wezmę mały, skośny pędzelek i najciemniejszy cień, czyli palona kawa. I tutaj przy tej jasnej linii dokładam sobie, pacnęłam źle, dokładam sobie tego ciemnego i rozcieram do środka. I widzicie, zrobiła nam się taka głębia tutaj, więc można sobie zrobić taki bardziej jakby, nie wiem, płaski efekt, tylko jeden cień i właśnie beżowy eyeliner, a można sobie jeszcze te linie wszystkie tak popoprawiać. No miałam nie robić, ale w sumie podoba mi się to. Może trochę popoprawiam tym najciemniejszym. I tak się to prezentuje po takiej poprawce. Wezmę sobie jeszcze odrobinę, może pomieszam mlecznej śmietankę i tak na środek delikatnie dołożę, żeby też stworzyć jeszcze mocniejszy
kontrast. No i tak mi instynkt podpowiada, żeby zrobić beżowe rzęsy na dolnej powiece. Dolne rzęsy po prostu. Więc biorę sobie trochę tego eyelinera właśnie i nakładam na dolne rzęsy. Fajnie, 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 fajnie. Petarda. Petarda. Ten odcinek się zmienił z testu palety w test beżowego eyelinera. A na ustach to nie mam pojęcia, co bym chciała. Może jakiś nudziak po prostu? Nałożyłam nudziakową konturówkę i teraz sięgam po taką trochę chłodniejszą i robię sobie gradient. I może na środek ciutkę korektora. I makijaż jest skończony. Trochę taki niby kosmiczny, ale przez to, że jest taki nudziakowy, to no wciąż czuję się jakoś tak w nim delikatnie. Myślę, że spokojnie na wyjście i dziś nawet planuję wyjście, więc prawdopodobnie w nim sobie dzisiaj gdzieś wyjdę. No wygląda przepięknie, ale ma w sobie, wiecie, ten X-faktor, że tak powiem. Dzisiaj zrobimy sobie bardzo prosty makijaż, ale prosty nie znaczy nudny. Wykorzystamy sobie fakt, że mamy w tej palecie różne podtony brązów, ale to będzie banalny do wykonania makijaż. Zaczynam sobie od mrożonej mokki i nakładam ją na całą powiekę. Rozcieram do załamania i troszeczkę powyżej. Takie wiecie, one and done dosłownie. Jeden cień na całą powiekę, ładnie tutaj doklepany, ładnie rozblendowany. I na dolną powiekę ten sam kolor. Zmieniam pędzelek na czysty i jeszcze raz wszystko dokładnie blenduję. Alright, i teraz przechodzimy do drugiego oka, na który nakładamy mus kawowy. I robimy dokładnie to samo, co na pierwszym oku, z tym, że tym razem innym kolorem. Jedyny minus to to, że potrzebujemy osobnych pędzli, żeby te kolory nam się nie zmieszały, ale poza tym jest to bardzo banalny makijaż, bardzo prosty, a zobaczcie, jak ciekawie wygląda. Dodajemy do tego łącznik, jakim jest błyszczący cień. Ten, czyli czysty obłęd. Bardzo ładny taki złotawy kolor i dokładam go w kąciku. Jednym i drugim. Wracam sobie do pędzelka po matowym cieniu. Tak lekko wklepuję w miejsce, gdzie nakładałam błysk i z drugiej strony to samo, pędzelek po tym szarawym brązie i lekko doklepuję. Okej. Co wy na to? Biorę się za wytuszowanie rzęs. Na ustach podoba mi się taki blady efekt, jak zmyłam błyszczyk, więc nałożę sobie tylko troszeczkę balsamu z Mio. To jest 02 Luxury. I dosłownie odrobinę tego produktu, który mam też na policzkach. No i mamy skończony makijaż. Bardzo prosta propozycja dla osób, które zarówno nie lubią wyróżniać się w tłumie, jak i tych, które lubią, gdy w makijażu dzieje się coś ciekawego i innego. Ten trik na dwa różne kolory możecie również zastosować w innych tonacjach i w innych kolorach. Właśnie to mogą być kolorowe oczy, pastelowe, brązowe, jakie tylko chcecie, więc wypróbujcie sobie tą metodę, bo no, coś się po prostu fajnego dzieje w tym makijażu, totalnie bezwysiłkowo. Dzisiaj zrobimy sobie coś delikatnie graficznego i będziemy potrzebować w pewnym sensie jakiejś takiej formy. Możecie też użyć do tego po prostu taśmy klejącej, żeby sobie przykleić i później się niczym nie martwić. Więc ja tu mam taką folijkę sztywniejszą i będę sobie tutaj przykładać, żeby narysować formy, które chcę. I zaczynam sobie od palonej kawy, czyli najciemniejszego koloru. I tak dosyć mocno po skosie, tak jakbym chciała, żeby stworzyła mi się tutaj kreska. Mogę sobie tak nawet daleko tutaj wyciągnąć. Lekko przechodzę na dolną powiekę, ale dolna powieka będzie mogła być już miękka, więc tutaj można już bez szablonu. Zobaczcie, jakie w ogóle z szablonem to jest mega szybkie, żeby sobie to zrobić. Biorę sobie drugi pędzelek czysty i sięgam po mrożoną mokkę, czyli ten chłodny, przejściowy kolor. I lekko sobie to jeszcze rozcieram. I mamy takie ładne tutaj odcięcie. Teraz będę przykładać tutaj do górnej części. No i robię to samo. I tutaj razem tak łączę już przy zewnętrznym kąciku i przechodzę do mrożonej mokki. Tutaj możecie też nie używać szablonów, bo to spokojnie da się zrobić po prostu na przykład pędzelkiem do eyelinera. Wracam sobie do najciemniejszego i tutaj nakładam sobie na powiekę zewnętrzny kącik. Łączę sobie paloną kawę i czekoladową kawę, żeby zrobić trochę jaśniejszy odcień, którym schodzę sobie na dolną powiekę. I troszeczkę przeciągam też tutaj. Tu już może być taki bardziej miękki efekt. Możecie sobie też odciąć i mieć w ogóle całe takie mega graficzne
oko i trochę wewnętrzny kącik. Tu jeszcze też bym coś tutaj wykombinowała chyba w tym wewnętrznym kąciku. Jeszcze nie wiem co, także zaraz coś wymyślę. Może tutaj sobie trochę przeciągnę i wewnętrzny kącik wyciągam w taki dziubek. Mam trochę za puszysty pędzelek, żeby wyszedł z tego dziubek. Dziubek wyszedł, ale czy ostry? To już jest poddane wątpliwości. Dobra, więc tutaj znowuż robię sobie taki jakby łącznik. Na środek powieki nakładam na początku czysty obłęd, a potem spieniony blask, czyli najpierw ten złotawy. Tu możemy wyjść też delikatnie poza tą krawędź taką ostrzejszą. Tutaj się nic nie stanie, a właśnie może fajnie tak zmiękczy ten look. I spieniony blask, tak na środeczek. Bardzo ładnie się to błyszczy. Mrożoną mokką jeszcze tutaj przeciągnę sobie po całości tą dolną powiekę, żeby mi się połączyło z tym wewnętrznym kącikiem. Opcja dla chętnych, można sobie jeszcze wziąć odrobinę korektora i tutaj można sobie jeszcze tą przestrzeń trochę doczyścić, dosłownie kilkoma pociągnięciami. I to samo możemy zrobić w wewnętrznym kąciku. Czuję się w tym makijażu jak Batman. Wiecie, tutaj ostra maska taka w ten. No normalnie jak taka maska Batmana. Nieźle, nieźle. Dobra, tuszuję rzęsy. Nałożę sobie jeszcze brązową kredkę na linię wodną, bo troszkę zwęzi i wydłuży oko. No, mega fajnie. Mega fajnie. A jeżeli chodzi o usta, to generalnie podoba mi się to, co mam na ustach i to jest błyszczyk ten Hydroboost z Hean 54 Venus. Tylko dołożę sobie odrobinę mlecznej czekoladki. Okej, i nasz Batman jest gotowy. Powiem wam, że ten look wygląda naprawdę bardzo zadziornie. Mega mi się podoba. Ale mimo wszystko jakoś tak chyba dzięki temu, że jest po prostu wykonany brązami, to jakoś tak nie czuję się jakaś taka przemalowana w tym looku. Spokojnie, wiecie, spokojnie, look do biedry jak znalazł. Podsumowując, co myślę, jak mi się pracowało tą paletą. Ogólnie, jeżeli chodzi o jakość, bardzo dobrze mi się nią pracowało. To są dobrze napigmentowane cienie, które fantastycznie się buduje. Widać, że one się tak delikatnie pylą w opakowaniu, ale nie zarejestrowałam żadnego osypu pod okiem ani przy tych ciemnych kolorach, ani przy błyszczących, więc jest naprawdę fajna do pracy. Jest to niestety kolejna brązowa premiera, kolejna brązowa paletka, których naprawdę już mamy na rynku ogrom i mimo, że już kilka lat temu mówiliśmy, znów brązowa paletka, to te brązowe paletki wciąż się pojawiają, a w tym sezonie jakoś tak szczególnie dużo, więc pod tym kątem nie zachwyca mnie ta paleta, no bo jest po prostu paletką brązowych cieni, ale jeżeli potrzebujecie brązowych cieni, to jest bardzo dobra paletka. To, co wpływa na pozytywny jej odbiór dla mnie, to to, że ma różne tonacje tych brązów, więc mogę faktycznie zrobić różnorodne makijaże, że one mogą być raz trochę cieplejsze, raz chłodniejsze, więc to jest dla mnie na plus. I drugi plus jest taki, że ta paletka jest kompletna, bo mamy bardzo jasny beż, jakieś przejściowe cienie, ciemny kolor do przyciemniania i błyski, więc też mogę raz sobie zrobić bardzo delikatny, jaśniutki makijaż, raz ciemniejsze smoky eyes, więc znowuż daje mi tutaj duże pole do manewru, bo wiele jest takich paletek brązowych, które składają się głównie z błysków i takich przejściowych kolorów, no nie takich średnich. I one już sprawią, że praktycznie każdy makijaż będzie wyglądać tak samo, bo nie mamy właśnie jak różnicować tego makijażu. Tu dzięki tym tonacjom i poziomom ciemności, jasności mamy tą możliwość, więc tutaj jest dla mnie ogromny plus. Natomiast jeżeli chodzi o błyski, to są bardzo ładne błyski. No naprawdę dają przepiękny efekt, taki tafli na oku. Natomiast kolorystyka jest dla mnie po prostu już taka, no wiecie, nudna, bo po prostu mam sama już w swoich zbiorach dużo takich neutralnych, takich ładnych, wiecie, ładnych błysków, no nie? I one się niczym nie wyróżniają, są po prostu bardzo ładne, bardzo użytkowe. Ale subiektywnie mimo wszystko bardzo fajnie mi się nią pracowało, właśnie dzięki temu, że mam szerokie spektrum poziomu ciemności i różnych tutaj podtonów i jakoś tak, wiecie, te makijaże no mogłam właśnie tak fajnie urozmaicić, uróżnorodnić i fajnie mi się nagrywało ten odcinek. Także napiszcie mi, co wy myślicie o tej premierze, czy właśnie jest to coś w waszym guście, czy zazwyczaj preferujecie jednak te bardziej kolorowe, jakieś takie oryginalniejsze, ciekawsze kompozycje kolorystyczne. No i dajcie mi znać koniecznie, który z tych makijaży podobał się wam najbardziej. To jest najważniejsza rzecz w całym odcinku, także czekam na wasze komentarze i dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Bye, bye.